Tõrva Raadio, ühendades põlvkondi. Sel nädalal külastab Valgamaad Eesti Vabariigi president proua Kersti Kaljulaid, kellel oli täna kohtumine ka maakonna noortega. President oli nõus andma ka intervjuud Tõrva Raadiole. Tervist, proua president! Tervist Tõrva noored! Tere! Millist on teie varasemad kokkupuuted Valgamaaga? Iga inimene teab Taageperat, iga inimene teab kauneid selle piirkonna väikesi kirikuid ja seal juures olevaid mõtlikke kalmistuid. Näiteks Helme kirik on koht, mille juures minu emapoolne suguvõsa vahel koguneb, kui toimub mulkide suguvõsa kokkutulek. Nii et mul on kokkupuuteid selle kandiga. Iseseisvuspäeva kõnes tõite te välja, et noored elavad hetkes ja tahavad enda elu elada omamoodi. Mis aga võiksid olla need ajendid teie arvates, mis tooksid noori näiteks elama Valgamaale? Seesama, kui enam ei ole oluline, kust teha oma tööd saab teha igalt poolt maakeral, siis võib seda väga vabalt teha ka Valgast. Ja ma loodan, et selliseid töökohti on juba teie põlvkonnale 10 aasta pärast palju rohkem, kui neid on praegu tööturul olevale põlvkonnale. Kui see oleks teie võimuses, siis mis oleksid need 3 asja, mida riik võiks noorte ja laste elus kohe täna muuta? Tegelikult riik teeb seda, mida tema kodanikud tema käest tellivad ja see tellimine käib läbi valimiste. Sellel sügisel tulevad kohalikud valimised ja kui mina saaksin midagi muuta, siis ma teeksin nii, et noorte valimisaktiivsus oleks 100%. Sellepärast, et vanematel inimestele tihtipeale on rohkem arusaadav, kuidas nende valimisotsus vahetult võiks mõjutada elu kodukandis, aga need, kes peavad minema esimest korda valima, võib-olla ei mõtle veel selle peale ja neile tundub tüütu see süvenemine ja selle otsuse tegemine, aga seda otsust tasub igal juhul teha, sellepärast et nii kohalik omavalitsus kui ka riik teevad neid asju, mida valija on tahtnud. Ja kui teie leiate sellise valimisprogrammi, mis võimaldab teil noortel teha seda, mida teie tahate, siis minge kindlasti valima, see on väga tähtis. Ja kui te ei ole veel 16, siis tüüdake oma vanemaid seni, kuni nemadki lähevad valima. Mul oleks ka väga meele järgi see, kui meie riik pööraks hästi palju tähelepanu noortega seotud murekohtadele, lihtsalt sellepärast, et noortega seotud murekohtadest saavad hiljem täiskasvanutega seotud murekohad ja see on juba palju kallim kogu ühiskonnale. Mul oleks väga meele järgi see, kui mitte keegi Eestis ei peaks olema päevagi ravijärjekorras. Sellist süsteemi ei ole loomulikult mitte ühelgi riigil, aga mulle tundub, et me võiksime natuke rohkem panustada tervishoidu ja ennetustegevusse. See teeb ka ravijärjekordi lühemaks. Aga kas noorte elus on neid murekohti palju või pigem vähe? Noor olla ei ole kunagi kerge. Alati on kõhklusi ja kahtlusi. Ja kõige tähtsam on kasvatada enesekindlust. Noortes kasvatada enesekindlust, julgustada neid midagi tegema raadiointervjuud presidendiga. Ma arvan, see kasvatab seda enesekindlust. Üheks meie hobiks, nagu näha, on raadiotöö, aga missugused olid teie nooruspõlve hobid? Raadiotöö on olnud minu hobi ka sellest vanusest, kui ma olin 32, ma arvan. Nii et selles mõttes on meil üks ühesugune hobi. Mul on alati meeldinud liikuda, mulle meeldib tennist mängida, uisutada, suusatada, aga mul on ka 4 last ja esimesed neist sündisid ülikooli ajal, nii et ka see, kui see ei ole just otseselt hobi, aga see on kindlasti miski, mis on täitnud minu päevi väga palju. Minu tütar on 28 ja mul on ka lapselapsed, nii et alati on olnud meie peres keegi väike, et vaadata maailma laste silmade läbi. Nii et ma arvan, et lastega tegelemine on ka mulle oluline, kuigi hobiks ei saa seda muidugi nimetada. Olete olnud nüüdseks president 5 kuud. Mis on selle aja jooksul olnud kõige eredam seik teie töös? Ei ole ühte eredat seika, aga on palju päevi, kus ma olen mõelnud Lennart Meri sõnade peale, et on suur õnn elada ühte oma elu parematest päevadest ja saada sellest kohe samal päeval ka ise aru. Aga aitäh, et leidsite aega oma kiires päevakavas meiega vestelda ja edu teile edaspidises töös. Sama sooviksin ma ka teile ja ärge rätke raadiotööd. Edu! Aitäh! Tõrva Raadio, ühendades põlvkondi.